Thot akhawui eina khangatei akhali nawui otsak masot mimaronra, kala nawui pangshapa otsakbing phongmira. Ajawui topic na, arui ngathor Women Society TBC Checkon wui zingkum 39 kakashung Raising Day li rāzanghai saikorana arui ngathorwui tuipong hi machukmarum khavai sāra. Women Society haophokmibing khipā longmamei khala, Vareli ningshilāka, ithum Vareli masotmisa, athum mirin chiwui vang. Kayākhana ringdalei, kayākhana mawon sāthuihaira matheimana, kha ya, kathānabingli ningshilāka. Church li Women Society maleisāsi kaja kathā sāra do dala phaningkhayang, phaningkhayang kaji hi, khamachuk kaji hi darkar sālāka. Thāda church akha leihaiakha youth la leiphalunga, women la leiphalunga kaji maningmana. Kha women ministry, youth ministry da makhangavā masākapaina. Ithum apong kachungkhali church wui aphang khani hithāda khalei hina church wui angachāng, wui shongwui, yāshongwui angachāng kathāna. Angachāng makāla mahaksangpai, mapaipai, machuipai. Chiwui vang eina angachāng khani china paikhangasakna. Aja church li paingasakda khalei, church li manglā rinlila pai, phasā rinla pai, chuida khangkāda khalei kaji hiya department khani hiwui mangā einana. Chiwui vang eina Women Society leikasā, Youth Society leikasā vang eina ithum Vareli ningshishi haisa kaji hi rimeikapta chi hāngngai. Rāzanghai saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Aja zimiksho hi Women Society wui vangla Varewui ningkatong shānkhui khangarum zimiksho atam ngasādalei. Chiwui vang eina apam kateili shepshinao, shepshi ngaleili yangsi kaja women ministry kajiwui importance hi tarākha mida. Chiwui vang eina women pastor dala ngavai athumva. Women wui evangelist dala tarākha nganaowa. Laga women wui ministry panglāk eina sāi. Women wui speakers tarākha lei ithumwui okathuili ithumna ngashankhayang atam tharanli mayarnaoli sātheimeikar kaji women wui kathāna matuimi speaker kachungkha, resource person kachungkhala leida okathui ningshankhavā atam tharanli. Da avangarāli Varena unique sālāk eina somihai kachungkhala leipamai. Mayarnaowuili makazanga, mayarnaona masākathei ot manga kachungkha avangarāna sāda khaleila leipapam jina. Chiwui vang eina ithum shanaobingli kakatom, avangarābingli kakatom, women ministry li kakatom, empower kasā, empowering women. Avangarābingli pangshap shokkhangasak kaji hi church akhawui ot ngarutna. Women, youth li lapai, shanao phāla masamkaphang, Vareli otram ngathuikhavai shanao phāla masamkaphang kajila tarākha leipapama, chiwui kasakla kachungkha leipapama. Kha shanaoli shanaona reach out kasā, shanaoli shanaona khararchan kasā kaji hi khamataiya akhana. Shanaobingna mayarnaobingli open up masākhangai kachungkhala leipapam jina. Chieina shanaoli shanaona khararchan sāakha athum nganaimei, athum thukmei da khararchan sāpai. Mayarnaona shanaoli khararchan kasā kaji hi eina, shanaona shanaoli khararchan kasā kaji hili khangatei kachungkhala lei. Chiwui vang eina counseling sālala, women li women na deal sāakha effective sāmei. Mayarnaoli mayarnaona deal sāakha effective sāmei. Chiwui vang eina women ministry hi important sālāka kaji hi hāngngai. Aja ishi Women Society na ithumwui church li khangkhuida khalei kachungkha leidalei. Ithumwui Sunday school ojābingli khangkakhui, ithumwui seihā kasāli khangkakhui, avangarābing seihā kasāli lungsanlāk eina kathong kazat, shim shimli zangzatlaga avāva avangarābingna thān kazat kaji hiya avangarābingna sāmeikhar lei, kasāla sātheimeikhar lei, avangarābingna malung kachāng chi athumwuili chungmeikhar lei. Chi women ministry na chi. Women ministry na. Chiwui vang eina arui ngathorwui tuipong, nawui otsak thot akhana akhali hāngmaronra kaji hi Varivarāwui otsakli kahāngna. Mikumo ithumwui otsak hi hāngkhamaronpali kahāng maningko. Kha Varivarāna sāmikahai otsak chi Ithumna matui khamaron, hāng khamaron. Chieina thot thotna hāngmaron lei. Ina iwui naongarāli hāngra, iwui naongarāna awui naongarāli hāngra, awui naongarāna awui naongarā chili hāngra, awui naongarābing china naongarābing chili hāngmaron. Hāng khamaron kachi chili, arui ngathor tuipong hi mathānai, ina hi pālu, oh, tuipong mathālāk eina kapangkhuilāk chang ngarābing da phaningkhui. Tuipong hi mathālāk eina kapangkhui, shepshi tuina pākha, "One generation shall commend your work to another and shall declare your mighty acts." Thot akhawui eina khangatei akhali nawui otsak masot mimaronra, kala nawui pangshap otsakbing phongmira. Laa hi khipāna kapi do da kapā atam tharanli David awungana kakapi laanei. Varena ali sāmi kahai matakhak kahai otsak, miracles tarākha khalei chi ana theishingkhuida Vareli masot khami laa kakapi laa. Ana masot khami chieina tangkahai maningla, awui sāmiman chi awui miyurbingli, Israelnaobingli hāngmaronei. Chieina Israelnaobingna awui naongarābingli, athumwui naongarābingli hāngmaronei. Naothot, naothot, naothot vāshungda Varewui phākhamatai, awui leikashi, awui ningkatong chi hāngmaron, hāngmarona kachina. Ithumna seihā sāki kaji pava, aja DBC Checkon wui Women Society bingna seihā sāki kaji pava, zingkum 2023 wui Raising Day li ithumna kapangkhui kahai theme hiya, nawui otsak thot akhana akhali hāngmaronra kaji hi mathālāk eina ithum ningli shaptit hailaga zatvāshap khavai. Vareli, O Vare, nawui otsak kachiva hi shokrāda khaleiya thot, thotna ngachān khavai ithumli kashichinmilu, ithumli khasālai milu. Younger generations bingli hāngmikashapwui pangshap ithumli khamilu kaji hi avangarā ithumwui seihā kasā sāra. Laa 145 hiya, avā avāna, Vare avā avā ithumbingli sāmikahai, Varena sāmikahai chi ningli khangathuma wuklungli shaptit haiki kaji lan akhana da khui. Kha chiva avā avā vang maningmanei, rākāda khalei, khanuithotla kachungkha rākāda lei, ithumbing saikorana ithum wuklungli thumhai phalungki kaji Bible verse akha chiya, aja avangarābingna kapangkhui kahai Bible verse hinei. Psalm number 145, verse 4. Nawui legacy, nawui thotchan, nawui khararchan kathāda haimingai? Varewui thotchan nana kathāda haimingai? Khani hi lei, Bible verse li kazang. Nawui mirin khararchan, nawui ara azābingna kathāda ngazek ngasakngai, ya ishāwo chi, ishāyi chi, ya ishāva chi, ishāvā chi, da kathāda ngazekngai, ngazek ngasakngai? Ya ishāvana khorum kasā, ishāvāna khorum kasā Vare chi kathāda ngazek ngasakngai kaji khani hi machukngai chi. How do you want to leave your legacy to your family, in your family? Nawui khararchan kathāda haingai do? Nawui thotchan kathāda haimingai do? Nana Vareli otram khangatha kaji hili, nawui naongarāna kathāda theingasakngai do? Kathāda khararchan sāngasakngai do? Kaji hi important sālāka. Ina Ukhrulli Union Baptist Church li youth pastor sāda leilakha, Reverend Remember Rimai, aruila pastor sāchingfei, ana hāngching kaja khalei. Na mangon sāthuikahaiwui thili, nawui naongarāna nawui photo hi frame li, photo frame chi, photo, nawui photo chi frame sākhuilaga wall li, nashi phaklang chili kāngyuihaira. Laga hokthang hailaga photo chi theikachida nawui naongarāna nali kathāda phaningungngasakngai khala kaji machuklu jidalei. Nawui naongarāna nawui photo chi theikachida nana komkwa shailaga kwathei khamor hungping eina chop chop kashei chi phaningungngasakngai ka. Maningakha nawui photo chi kathei atam tharan, nawui naona, ya, ishāva, ishāvā, nana Vareli khukti zanglaga seihā kasā mamalailākmakho. Nana iwui vang chaplaga seihā kasā, nana iwui katam kashiwui vang ili themkhavai nana sacrifice sākhami mamalailākmakho. Ya, ishāva, ishāvā, nana ili makhumkhavai nana khumkhami, ili matheikhavai nana zat makazā mamalailākmakho, da phaningungngasakngaika maningakha, nawui sākashi, malung thurshi eina shimli naongarābingli kagahar. Ya ishāvā, nana ishāvali kagahar da phaningungngasakngai khala yang, kaji Ojā Remember na hāng jida. Ina arui thor chi avangarābingli, avangarābingna 39th Raising Day mayonda khalei atam chitharan, actually remind sāngai jino, chi phaningungngasakngai. Nali nawui shimkhurna kathāda phaningungngasakngai do? Nawui naongarābingna nali kathāda phaningungngasakngai do? Nawui shimkhurna, naramnaobingna, TBC Checkon na, namawon sāthuikahai atam tharanli, ya, atam tharan women wui executive sāngasā athumbing chiwui, ya, da kathāda phaningungngasakngai do? Kaji hi important sālāk jida. Chika, ai, ya, mayang atam akhali, awui maram chi mangazekluishipai, ai, thaosa cho, morei sākhuipai, chi ngasakngai do? Hi important sāna, mirinli hi important sālāk ko shingra. Nawui maramli mibingna, ai, awui maramli mangazeksa cho, ya, morei sākhuipai, chingaika, ya, awui maram chi khararchan hānglu cho, awui maram chili khararchan nganāngai. Thuikahai atamli Ojā Ungzan A Shishak mawon sāthuihaira. Achon nangkachāngli mawon sāthuihai. Ishiwui 39 kakashunga anniversary thangwon ana tāmatuira da ngarānpingngai sāda, ali tāmatuingasakra da. Ishi deacon bingna ngazekla, inala hānghaira, actually. Sāpai. Mawon sāthuira da. Akshiva ishiwui Checkon hili rāmatuingasakngai chang. Laga ana khararnao akha sāda zingkum mirin ngaringrāngai, khararchanla rāphailaga, ya, ishi church khararnaobinglila, khanuithotbinglila motivate sāngasakngainai. Da ina phaningna machupa. Rālākra da kupsangai sāi khamarāpai chi. Kakazā pāna reo. Laga phonna mawon sāthuihaira chi. Awui funeral service li khavā, awui condolence service vākazang, ningyānglāk. Chithāda thingainara. Ya, a thāda thisi kaja thingainara sai da vāmachukhui jiko. Awui funeral service vākazang chi sokhamiwui sokhami ma. Machapmanei. Apreiva rarhaira, sārhaira, machapmanei. Ringphālāk eina, ani Varewui khangarān leiko da ina handshake vāsākhuila, service kupkahai chili. Chithang hon kathemthem kachungkha, justice kachungkha rālaga awui khararchan rāphaira. Awui zanwui junior sākasā, ana kahāng chi tarākha hānga, kha iwui vang a hi Varivara kathānei. Mavareshi nei. Mavareshi akhana Vareshi awui zan a chili, iwui vang a hi Varivara kathānei. Ina ali yanglaga yangkhui kapai manga. Ina ali ngashanlaga ngashankhui kapai manga. Ali yanglaga thāda tamkhui kapai chungnai. Tarākha rāhānga. Ya, a thāda thingainarasai da ina phaningkhui jiko, shingra. Chithāda, aja Varivarana ithumli ringngasakngai, okathuili okthuingasakngai kaji hi Varivarawui ningkatong, Varivarawui leikashi, Varivarana sāmiman chi theishingkhuida kharingwui vang, mibingna nala, mibingna nali yanglaga nawui khararchan chi mibingli hāngmaron thuihai kaji hi aman saklāk kahai akhana. Thot thotnala, nana khorumda khalei Varivarawui maram mangli hāngkhamaron maningla, nalila Varivarawui nawui khararchan chila mibingli hāngmaron thuihai kaji hi aman saklāka. Chikathā mi mangasāngaira do? Ithum kachungkhana chi masārarmana. Vareli vāthei, kha iwui khangachā, iwui acham aram mahortāmana. Vareli vāzang, Vareli vāshur, Varena sāmikahai miracles tarākhala experience sāi. Kha iwui mirinva mibingna khararchan sākhavai akhala maleimana. Mibingna ngachānkhavai akhala maleimana. Mibingna ngayolaga tamkhui kapai akhala maleimana. Wukhananglāka. Chi wukhananglākda chi. Chiwui vang eina shingra, Varivarawui khararchan, Varivarawui sāshap pangshap thot kachidana ngazekvai khavai, hāngmaron khavai, na khalattana theishingkhuida kharing kaji hi darkar sālāka. Chi darkar sālāka. Ithum katonga acham phālāk eina okthuingaiser, awo zan thāda okthuingaiser. Ithum katonga mirinli khamathā testimony hailaga okthuingaiser. Mibingna, iwui naongarābingna, ya ishāvā chi, ya ishāva chi da khararchan sāngasakngailāk. Iwui church member bingna, ya ani chi chang deacon sāleilaga, ani chi chang executive sāleilaga, ani chi chang church li otram ngathāleilaga, ya mangmala kho, lairikla mathāda matamkhuimkho, thālala awuili malung nimsorhai, mibingna yangkhangai acham aram tarākha zangkho da yangkakhui. Hiya, nana pheisā tarākha leida malokhuipai. Nawui shimkhur khayā tarākha leida malokhuipai. Hiya malokhuipaimada. Hiya nana Varivarali theishingkakhui kaji eina rākapaina. Ishāvā hi 1987 li kānthuihaowa, i atam chitharan zingkum phangā tharuk kathā atamli zatsai. 1987 li kānthuihaowa. Ishāvā hi kaothekhai, chieina ishāvāli ashi ishāwo eina ayina kaothekhoi. Ana kaothek eina pharāda thāda kaothekho thuihaowa da, ishāvāli kaothekho da. Da, ina aruihon ramli hanunglaga iramva lamlang pharung saikorya ya thāda akha thāda okthuihaowa. Chieina ramli hanunglaga ishāvāli kathei mibingna, yo, kaothekshinao, kaothekshinao la da kahānglai. Nashāvā chi acham phālāk kho. Acham kayākha phākhala matheila ishāvāwui kaphā hāngvāsa kaji maningmana, ina hili kha ishāvā chi acham kayākha phākhala matheimana kho i. Kha ishāvā ringleilaga ava, nashāvāva yangkashinao mangavām kho ava. Nashāvāli maleikashiya mi mangavām kho, ava ngahāntheilāk, chānhanunglā, ava acham phālāk kho da ili hāng kaji khararnao khalei jina. Laga china ili ning ngashar khangasak akha lei jina. I Bible matamngasai. Ara ina Bible tamkahaiwui thilala, iwui ningli ning khangashar tarākha leisai. Ishāvāwui legacy chi i mashur sāni khala yang kaji ili ning khangashar, ning ngashar khangasak tarākha lei jina. China, china. Ina chiwui vang i ishāvāli shurkida i khalatta iwui pangshap eina sākhuira da pharai kaozan masāpai. Kha ina kathāda sāra do? Ina Varivarali zangra. Varivarali ina zanghai atam tharanli, Varivarali ina theishingkhuihai atam tharanli, mibingna iwui khamathā chi theinaowi jina. Ishāvāna Varivarali theishingkhuida kharingwui vang, ishāvāli mina maleishisāda mararthuwa jina. Ina Varivarali matheishingkhuiranglaga mibingna ili iwui maramli ngazek khavai maram akha maleimana. 1987 li ishāvā deacon sāmamānlaga mawan sāthuihaowa. Actually ina phaningching, iya mamācha akhala mathei, maphaningungla ishāvāli. Awui azakla maphaningungmana. Ama kapkhuihai kasāla maleimana. Akhala maphaningung. Ishāvāna ili kathāda nganao do, maphaningungla. Ishāvāna ishāvā kayākha mashit do, maphaningungla. Kha mibingna hāngkhamaron khararchan akhamang chiya, nashāvāva yangkashinao mangavām kho, nashāvāva acham phālāk kho, malung nimlāk kho da hāngkhami chiwui vang thāda ina ringphai. Ina ringphai. Laga chi legacy chiwui vang ina ishāvāwui pheichon yunkhavai tarākha hotnai. Ina awui vang ina ishāvāwui legacy chi haishap khavai ina Varivarali theikhavai hotnai. Varivarali zanghaowa, Varivarali iwui mirin misanghaowa. Laga awui legacy chi ina shurkhavai hotnai. Leikashiyabing, nana Varivarali otram khangatha chimang maningmana. Nana otram khangatha chiwui ringkaphā sokhami chila mibingli kahāng, nawui naongarābingli hāngkhamaron kaji khamataiya akhana. Nana Varivarali otram khangathawui maram hāngkachithei. Nana women chairperson kasāwui maram leisārasei. Thāda yaruina kakapang vang kasāla maningmarasei. Nana women executive sāda khalei maram leisārasei na. Thāda yaruina nali women executive sāla kapangkahai vang thāda kasāla maningsāmarasei. Maram leida ina Varivarali leiman zangda lei kajā khalei leirasei. Chi maleiakha masālu. Sokhami masāmara. Miwui khayākhuivai women chairperson kasāna, miwui khayākhuivai women executive kasāna, youth chairman kasāna, youth executive kasāna jiakha aremana. Aremalāka ishi ngarā aremana. Masāpaimana. Khikha matamkhuimara. Nawui eina society mamakangmara. Nawui eina society na nali chān masāpaimara. Kha Varivarana ili sāmikahai leida, ina Varivarali otram ngathakhavai leili. Da khanganing atam tharanva chilina. Nawui khararchan thot, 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 thotna hāngmaronki kaji khararchan chi chili kharāna wo. Nawui legacy yaruina ashangvana ngazekki kaji hāngmaronki kaji chili khalei ko shingra. Varena iwui shimkhurli sāmikahai chiwui vang eina ina Varelila sākhami. Varena iwui shimkhurli matakhak kahai tarākha sāmi chiwui vang eina, ya Vare iwui mirin eina nali khi matakhak kahai sāmishapra do da Vareli effort khami, Vareli otram khangatha kaji hi sāphalungki kaji akhana. Thāda yaruina kakapangwui vang kasāna jiakha masālu. Kha Varena ili sāmikahai chiwui vang i Vareli leiman zangda lei ko kaji chi leiakha, china nawui naongarālila hāngmaronlu. Avā, nana khiwui vang deacon kasā do kaja atam tharanli, ai yaruina kapanghaoda deacon kasāna machimana. Ai thāda check-onli pamsāhaoda deacon kasāna machipaimana. Maram lei. Varena nali sāmikahai khiwui vang do kaji leiphalungra ithum. Chi makhalei masāvai. Iwui shimkhurli Varena tarākha lumashan khamiwui vang, Vareli ina otram khangathana kaji nawui naongarābingli hāngshingngailu. Hāngshingngailu. Ani Leishi eina Ani Kumarili ina thāda yanglaga, yarui hiyākhali akha sāra jiakha chāmangra jiakha phazāra jiakha thāda anili hokhuiching. Khi yang eina rāsāmichingra khala sai. Vareli otram khangathana, Varena iwui shimkhurli tarākha sāmikahai chiwui vang, in return Vareli ini kathāda otram ngathapaira do da rāsākhamida la sai, ishingra. Thāda yaruina helper sāda kapangkahai vang sāla maningmana sai. Maram leida. Varena iwui shimkhurli tarākha sokhamiwui vang, in return Vareli kathāda otram ngathapaira do, i amang malak, Vareli ina khi mipaira do da pāng taram shoklaga, Varena church, Tangkhul church li ina khiwui apongli ina fit in sālaga otram ngathapaira do da otram ngathakhamina. Hithāda. Chiwui ningphanin chi leilu, chikathāwui attitude chi hailu, Vareli nana otram khangatha maram khiwui vang do da ngahānakha, nawui naongarāli chiwui maram hāngshingmikashap, Varena iwui shimkhurli tarākha somihai chiwui vang, Vareli otram khangatha ko da hāngni jinu. Youth lapai, women lapai, kathāna sāda deacon lapai, pastor i zangzangda, Varena iwui shimkhurli tarākha sokhamiwui vang, khamong wuklung khamong shoklaga, Varena, khuilu laga nana ili shichinkhavai lei jiakha, shichinmilu laga thot akhawui eina akhana, iwui maramlila, Varewui maramlila hāngmaronranu, iwui legacy hi yaruina theiranu da. TBC Checkon wui maramli, UTBC wui churches chishatna ngazekranu, chikona ngazekranu, tharāna ngazekranu. Tangkhul churches, ahopva churches na ngazekranu wo. Ya humble sālāk kahai church na. Church chiko leisai, tribal colony chili sākahai miserawa. Tangkhul church mang nganingsaka. Iwui kaphā khi lei do? Tangkhul church member bingwui khamathā sāhai khi lei da Varena hi nganingkhangasak do? Kaphā leila? Maningmana, maleilākmana. Thāda Varewui lumashan khami. Ina hi aruihon phaningchingda leilo. Ya. Varena Checkon church leishilāk kachang. Thāda Varena thāda lumashan thāda khalem eina lumashanmi chang. Kaji phaningchingda lei. Laga khimān eina Keirangli vāpamhailaga, Koirengei vāpamhailaga, Langkolli zangpamhailaga khimān eina thāda rāching do. Thāda Varena tarākha lumashanmihaoda tālala kharāna. Chiki jida. Thāda Varena church hi nganingkāng eina leikhangasakwui vang thāda kharāna. Answer leiserki jida. Pastor ili leishihaoda kharāna jiakha penhaora, marāngailumara, shingra. Akhama khanaothang pamvā man chieina, pastor iwui makakashung theihaora, iwui khavātla theimaman chieina, church marāngailumara. Kha Vareli leishida kharāna jiakha, pastor ili mayangmara, thāda Vareli yangkālaga rāshonra dai. Ishingra chiko. Varena sākhamiwui vang eina church khavāna. Pastor na sākhamiwui vang church khavā maninglākmana. Deacon na sākhamiwui vang church khavā maninglākmana. Women chairperson na sākhami vang church khavā maninglākmana. Varivarana thāda sākhami vang i khavāna. Kapai, chili hāngkhavai, ngahānkākhavai katei maleiluimana. Avā avā sāda khaleibing, tuimang machimana, shokrāda khaleibingwui vang seihā sākhami, nawui mahut shingkhavai seihā sākasang, nana Varivarawui maramli theishingkhui kahai chi nawui naongarāli hāngshinghaoda nao china mirin phaikar kakhui atam tharan hāngshinghaoda nao china tui chi shaptit khuilaga tui china mangacheila ringthui kahai atam tharanli, nana thot akhali hāngkhamaron kajiva athei chi khamathei samkaphang ko ishi ngarā. Aja Women Society na thot kachida na ngachānkhavai khararchan akha khangasā kaji chi theme sāda khalei chi chili kahāng sāna. Nawui thili khipāna women chairperson sāra, khipāna secretary sāra, khipāna office bearer sāra, khipāna executive rāsāra. Maram leilaga rāsāngasaklu. Nana namphu eina makapangsanglu. Vareli otram ngathakhavai maram maleido da nomination committee na rākhangahān atam tharan, maram leiya chiakha nganingkālu, laga Vareli otram ngathālu. I maram maleimana thāda rākahona chiakha, thaklāk eina penhaora. Thaklāk eina sānhaora. Nana mashantit khuitheimana chiakha, nawui naongarāli na mashankhuida, nava tātsak eina matheikhuilaga, nawui naongarāli kathāda tātsak eina hāngmitheira do, mahāngmitheithu jidalei. Thākha nawui naongarā generation to generation chi pungapālāk eina onthuihaowa jidalei. Nawui naongarābing chi pungapāhaowa jidalei. Ishāvāna ringkasā mirin chi khi do? Thangkha ili cham mamanglu da unghāng, laga ana manglaga ung. Thangkha ili miwui pheisā mazālu, office li pamla pheisā makhuialu da hāngchithei, laga anala pheisā khui. Ishāvāna ringkasā mirin chi ili pungapānai. Chithuihaoda nao china, inao, chamkhamang hi phai chiakha, inao chammanglu, ila chammanglu, khirākho chamkhamang hi phālāka, nala chammangmanglaga okthuilu da hāngshinghai. Inao, mili, miwui pheisā kakhui, pheisā kazā kaji hi mashunga chiakha, inao pheisā zālaga okthuilu, ila mirin office li pamla pheisā tarākha zālaga okthuida mirin sākhuihaira ko, nala pheisā zālaga okthuilu, nala mirin sākhuilu da hāngshinghailo jino. Kha pheisā kazā hi mamashungmana chiakha, inao pheisā mazālākalu, miwui shiki kakhui vang ringphāra da maphaninglākalu, chikala mamahaimakho da hāngshinghailo. Nao china nawui tui chi nganātit khuilaga awui naongarāli hāngmaronra, awui naongarā china naongarāli hāngmaronra, ishāvāna ili hānghaidalei, ishāvāna ili hānghaidalei da hāngkhamaron kaji hi chili kharāna. Nganāteikhuihaiakha, kupai. Masāpai. Vāyonthuihaowa. Aruihon khanuithotbingna sālāk kaji laa, Brandon Lake eina Chris Brown na kakapi laa, Million Little Miracles da laa leidei. Ina hi pāga. All my life I've been carried by grace. Don't ask me how, 'cause I can't explain. It's nothing short of a miracle I'm here. I've got some blessings that I don't deserve. I've got some scars, but that's how you learn. It's nothing short of a miracle I'm here. I think it over and over and over, but it doesn't add up. I know it comes from above. Iwui mirin hirankha awui lukhamashan eina zatrai. Kathāda da mangahānalo ili, i mahāngtheimara, chidei laa kakapiya hina. Varivarawui matakhak kahai mavātlākmana. Ina masamphangran sokhami samphanga, khamā kazila samphanga, kha china tamkhui khavaina. Varivarawui matakhak kahai mavātlākmana, ina machuklui, machuklui chi, kha hi atungshongwui eina kharāna da ina thei. I've got miracles on miracles, a million little miracles. Miracles on miracles, count your miracles. One, two, three, four. I can't even count them all. Varivarawui matakhak kahai iwuili rālui, rālui, rālui chiya. Akha, khani, kathum, mati. Ina mashanralākmana, chidei. Varivarana masokhami maningdei. Tarākha somidei. Kha ina mashankhuithuwa. Mashanralākthuwa. Tarākha somi. Varivarana nali somikahai chi theishingkhuilaga hāngshingmihailo. Varivarana sokhami tātsak eina nganākhuilo, nganākhuitheilo, yonda manganākhuilo. yonda mahāngmilu, laga tātsak eina hāngmitheilu, hāngmi maronranu. Varivarawui lukhamashan hāngkhamaron kaji chi Theileikhangna ishi ngarā. I've got miracles on miracles, million little miracles. Miracles on miracles, count your miracles. One, two, three, four, I can't even count them all. One, two, three, four, I can't even count them all. Ina shānkhui kaphā hotnai, kha mashānkhuirarmana. Varivarawui matakhak kahai pemtingai. Kathāda pemtingai khala ili mangahānlu, i mahāngthemra ko. Kha Varivarawui matakhak kahai iwui mirinli pemthuda lei. Avangarābing, Varivarawui leikashi hāngmaronsa. Varivarana matakhak kahai sāmi kahai hāngmaronsa. Varivarawui lukhamashan hāngmi maronsa. Varivarana nawui, Varivarawui ningkatong hāngmi maronsa. Varivarana nali otram kathuikhavai maram nawui naongarāli hāngmaronsa. Hāngmaronsa, hāngmi maronsa. Thot thot kachivali hāngmi maronsa. Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen.